Кибірлі таныхталчатхан мэрнің сыбызына Ағбан городтың прай школаларының ӱгредігде пӧзік чидіглерге читчеткен олғаннары чыылысчалар. Олар олимпиадаларның, фестивальларның, аймах марығларның чиңісчілері полчалар. Мындох чайаачы олғаннар. Олар хоостапчалар, ырлапчалар, пасха-пасха кӧг тиріглерінең ойнапчалар. Парлар спортнаң айғасчатхан палалар. Олар ідӧк аймах марығларның чемпионнары. Ағбандағы чииттернің ӧргізінде пу чыл андағ 130 паланы чыып алдылар. Ағбандағы «Квартет» студияның олғаннары уғаа чапсых нымах кӧзіткеннер. Сағынған сағысты толдырар ӱчӱн ікі хызыҷахха аймах сидіктерні тобырарға килісче. Ойын тузында акробатика, гимнастика, жонглирование, теелбек салылча. Нымахта сын кирек хаҷан даа чабалнапча. Зинаида Васильевна Кидиекова пеер пастағы школада пис класста ӱгренчеткен пар хызын Аев Володяны ағылды. Чахсы ӱгренче, кӱстенче, первый школада ӱгренче, пис класста. Ну, ниме, музыкальный школа, тӧрт класста ӱгренче, музыкальный школадаң, гитарадаң, пианинонаң ойнапча. И каратэге чӧрче, ещё спортнаң заниматься полча. Спортнаң заниматься полза, тоже медаль алып алча пірее-пірее. Но музыкадаң всегда, ниме, лауреат полча. Второй, третий место. Анаң, я, Новосибирскке чӧрген, Красноярскка арал чӧрчелер аны. Зинаида Васильевна пар хызынаңар улуғ поғдархазынаң чоохтапча. Ӱгредігде, музыка киреенде, спортта пӧзік чидіглерге читчеткен оолахты, Аев Володяны, пу чылда пазох Хакасия пазы иртірчеткен сыбыҷах ӱлӱкӱніне хығыр салдылар. Андағ хыйға палаларға иртті пу Наа чыл ӱлӱкӱні.